Mejuah-juah, salom, salam sehat man banta kerina, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Terpujilah Dibata si tetap njujurken kesempaten man banta, guna banci ngerembakken diri man baNa, bage pe guna ngaloken kebenaran kataNa, guna sipakeken i bas kegeluhen enda. Sekalenda banci ka silakoken perpulungen jabu-jabunta, anem gia didenga silakoken secara pedauh-dauh ingan kundul la jumpa pedempak ayo. Tapi tentu labo kal ngkurangi kemulian ras kehamaten si persembahken kita man Tuhan. Sebab ersada nge pusuh ukurta guna kemulian gelarNa. Bage pe keleng ateta ndatken kebenaran kataNa. E maka marilah ersikap kita guna bengket ku bas perpulungen jabu-jabunta, perlebe mari sipenangkih ende-enden pujinta man Tuhan, i bas kitab ende-endenta nari, ende-endenta nomor 338. 338, siendeken ayat 1 ras ayat 3. Kam kusembah, Ulu Tua, ajar aku megelah, la nurihi pujin kami, lalap la erngadi-ngadi. Lias ras keleng atendu, jujurkenndu man bangku. Teguh paku la terundu, kuasa ras muliandu. Pasu-pasu surga nari kugejap tiap wari. Kepentaren berekenndu neken sura-surandu. Pakekenndu lamin aku jadi persurukenndu. Jenda aku, suruk aku, neken kekelengenndu. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur dingen ermangkah ate ipersembahken kami man baNdu, o Bapa si ni Surga. Sebab malem kal ate kami, la lit paksa-paksa si erbansa ngolangi kami, banci ncidahken metedehna ate kami ngerembakken diri ku Kam. Kam jine njujurken kesempaten e. Alu mbereken kejuah-juahen pe man kami, sehat kami, Bapa, itaruhken kami tengah-tengah perbeben geluh kami bas doni enda. Janah anem gia pedauh-dauh ingan kundul, Bapa, i bas kinirsadan ukur pusuh kami ras semangat kami, reh ku adep-adepenNdu, guna kemulian gelarNdu, i bas ketedehen ate kami guna ndatken kebenaran kataNdu. E maka i bas perpulungen jabu-jabu kami enda, Bapa, ioge kami kataNdu i bas Pustaka Si Badia. Icubaken kami ngukurisa renungen kami. Ialoken kami pe ipakeken kami enda bagem sura-sura kami. Sabap e, KesahNdu si Badia nampati kami, guna ngasup ndatken kebenaran kataNdu e ngalokenca semakeken i bas peralinen kegeluhen enda. Pedauh Kam pe perukun-perukun kami si la ngena ateNdu, ras kerina si nganggu kami, gelah Kam dage ibegi kami ka ngerana, Bapa. Dingen ngerana dage Kam kami kerina enggo sikap ngaloken kebenaran kataNdu e, i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata jadi bahan perpulungen jabu-jabunta i bas oratenta sekalenda, ibuat i bas 1 Korinti, 1 Korinti bindu 10 ayat 23 seh 33. 1 Korinti 10 ayat 23 seh 33. Mari sibuka Pustaka Si Badianta, gelah ras kita mperdiateken bahanta enda. Bagenda me isuratken. Lit kalak ngatakenca kai pe banci ilakoken. Tuhu, tapi labo kerina erguna. Kai pe banci ilakoken, tapi labo kerina pehuliken. Ola ise pe ngukuri untung man bana saja, tapi inget pe ngukuri untung kalak si deban. Kerina daging si dayaken i tiga banci ipanndu alu la pedah nungkun-nungkun i bas pusuh peratenndu. Sabap i bas Pustaka Si Badia lit tersurat, "Doni enda ras kerina isina Tuhan empuna." Adi sekalak si la tek man Jesus Kristus ndilo kam man ras-ras, janah tetap ukurndu ndahisa, panlah kai si idangkenna man bandu, alu la pedah nungkun-nungkun pusuhndu. Tapi adi lit kalak si ngatakenca man bandu, "Pangan enda enggo ipersembahken man berhala," ola pan pangan e erkiteken kalak si ngatakenca man bandu e, dingen erkite-kiteken penggejapen i bas pusuh si la tetap. Labo penggejapenndu, tapi penggejapen kalak si ngatakenca man bandu e. Banci jadi lit kam ngataken, "Engkai maka penggejapen kalak si deban jadi hakim nandangi kebebasenndu?" Adi ngataken bujur nge aku man Dibata kerna pangan e, engkai maka ipandang kalak aku, sedangken kukataken nge bujur man Dibata kerna pangan e? Dage kerina si lakokenndu subuk man ntah minem, bahanlah si e kerina tama kemulian man Dibata. Ola ibahanndu kitik ukur kalak, subuk kalak Jahudi ntah kalak perbegu, ntah pe perpulungen Dibata. Bagi aku, kupala-palai erbahan si ngena ate kalak kerina i bas kerina si kubahan. Labo ketuungenku si kudarami, tapi keuntungen kalak si nterem, gelah ia terkelin. Enda me kata ndai. Mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Jesus. Kesangapen cukup luar biasa jadi sikerajangenta nggeluh sebagai anak-anak Dibata. Engkai? Sebab sebagai anak-anak Dibata, maka kai sikerajangen Dibata e, situhuna enggo iatanken kita i bas persadan ras Kristus empuna. E maka, lanai bo lit si la banci sinikmati dengan cara yang benar kerina kebayaken-kebayaken Dibata i bas tinepana, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Bage gia, sope terdauhen kita ngerana i bas perpulungen jabu-jabunta sekalenda, masih inget nge maka kita enda adalah tinepa Dibata si muliana, tapi bicara tinepa Dibata si muliana si meganjangna kal gia, i bas kemulian kiniulin lit pe keistimewaan si ibereken Dibata man banta, e maka kepentaren, akal budi, berbeda dengan rubia-rubia, ia insting ngenca. Tapi berbaring ras e lit sada poin nari si harus inget, maka belas-belas si ikataken Dibata kerna manusia, kenca itepana manusia si pemena, Adam. Kai e? Nina, "La metunggung manusia nggeluh sisada-sisada." Ya, megati kal kami pandita makeken nats enda jadi bahan renungen i bas kebaktin pemasu-masun perjabun. Ya, tentu pasti labo lit lepakna. Tapi kepeken lebih asa si e, maka labo soal perjabun ngenca ngerana, tapi lebih asa si e, maka begitulah kodrat tinepa si paling mulia tadi, yang paling baik tadi, maka dia tidak baik hidup seorang diri saja. E maka baik kegeluhenna adi ia erteman, bermitra dengan yang lain. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka labo kuh geluhta adi kita sisada ngenca, harus kita erteman. Ya, erteman e, ya, salah sada memang i bas perjabun, tapi labo e ngenca pertemanen, me bage kin enda. Tapi mbue pertemanen yang lain i bas doni enda. Ya, tapi si pasti labo banci kita nggeluh sisada. E maka adi enggo nerap-nerapken bana ateta je rusur e, enggo perlu rukur mulihi e, me jelma dengalah kita, enda intermezzo saja nge. Atau si serapken ateta kalak e, pe la ka bo pas, e pe lanai bo manusiawi e, nina istilah anak sekolah, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Alu bage dage, enda lebe sitangkap. Maka kegeluhenta manusia metunggung adi bermitra, adi erteman. Jadi adi ngerana turi-turin erteman, sope ku bas perikopta kita terdauhen, pasti ada hal yang harus kita lakukan. Adi ningen pe erteman, berarti melabo banci kita rukur sisada ras mperajang kerinana jadi sisada, ras ngeraup kerinana jadi sigerjangen sisada, ras mankensa pangan jadi panganta sisada, bage pe i bas kerina si deban-si debanna senina ras turang. Sebab adi bage, nterem pe sekelewetta, adi bage caranta nggeluh, berarti labo ateta bermitra e. Jadi, e saja lebe enggo naruhken kita senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, uga dage orat nggeluh erteman i bas doni enda, maka labo banci istilah anak sekolah egois, ngukurken bana saja ngenca kuan-kuanen kalak Karo. Nina, mege kin enda, bagi perlangi katak nina, ia megembur arah pudi megembur, si penting aku menciho arah lebe, nina, mege kin enda. Atau kai nina ndai, kundera salah gundera nina. Kundera salah gundera, bulu belun kubenturi-benturi nina. Kutera kalak kutera, beltek kumbelin lah kubesuri nina. Adi bage mersoken dirinta sebagai manusia ciptaan termulia yang kehidupannya baik jika bermitra. Adi bage pola pikirta. Terdauhen dage senina turang i bas kekelengen Tuhan, uga dage orat nggeluh si payona, em si jadi oratenta si banci sitangkap arah bahan perpulungen jabu-jabunta enda. Rasul Paulus man perpulungen Korinti, anak gia perpulungen Korinti memang, ya, turah i tengah-tengah keadaan si cukup unik ka. Korinti adalah kota perdagangan, ibu kota provinsi Akaya. Ya, peradaban modern sudah ada di situ, seukuran zamannya. Ras memang, adi bandingken ras perpulungen-perpulungen Makedonia, keaktifan menyatakan kasih pe kepeken tidak berjalan sejajar dengan pendapatan, income per kapita perpulungen Korinti dibandingken ras Makedonia. Dia la pe mbue ise pengalonna, meseksek ia mindo kesempaten gelah ngasup, gelah ikut muat baginna nampati. Adi perpulungen Korinti enggo benakenna, tapi kepeken ngadi ka ras jenari rukur ia harus ka imotivasi semangati gelah banci la berbanding sejajar dengan pendapatenna si mbue. Engkai e? Ya, mungkin latar belakang kegeluhen di tengah-tengah kota perdagangan mungkin enggo terimbas ngukurken bana, kepentingan, persaingan yang ketat, orang lain dianggap saingan, mungkin boleh jadi ras erbage-bage. Tapi Paulus arah suratna man perpulungen Korinti mpersingetisa sebagai anak-anak Dibata, adi siperdiateken natsta bahanta ndai, e me, kuga kita menyikapi kegeluhen di tengah-tengah masyarakat si nterem, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Janah Sekalenda ikaitken pe ras kebiasaan-kebiasaan si lit pengelako seh termasuk i je soal pangan, soal perpan pe. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, uga kita harus njaga ukur temanta gelah ola tondel. Jadi, e maka harus kegeluhenta, perbahanenta e, tama kemulian man Dibata, tama kemalemen ate man kawes kemuhenta. E si perlu jadi catatenta senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Engkai, sekali nari singetken maka kita adalah orang yang berakal budi, berbudaya geluhta. Ras budayanta e bertumbuh, berkembang, terkristalisasi, e me i bas kehidupenta menikmati kebersamaan. Seh maka kalak Karo enda lah lebe, kalak Batak, dengan dalihan natulunya, kalak Karo enda alu orat geluhna, ya, merga beru si lima, rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden 12 tambah sada, bukankah itu wujud orat nggeluh dalam melaksanakan menikmati kebersamaan? Maka melabusi sada, melabusi sada kita nggeluh, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Harus siamini kepe e, bertumbuh, berkembang e ras mengkristal menjadi adat budayanta, erdandanken itepa Dibata kita sebagai manusia termulia dan berakal budi. Seh maka lit budayanta bagi singetken kita ndai, lit orat nggeluhta sedemikian rupa. Ras orat nggeluhta e kerina adalah bagaimana supaya kita boleh menikmati kebersamaan ras teman-temanta, sagep geluhta. Sembuyak seninanta, kalimbubu puangta, anak beru menterinta, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, empe isingetken Paulus man perpulungen Korinti bicara uga gia keberadaan kota e, tapi sebagai anak-anak Dibata, la banci lang ia ncidahken kegeluhen spesifik ngamini kiniulin Dibata si nepa ia, anem ia enggo ndabuh ku bas dosa, tapi enggo nebusisa i bas kayu persilang, jadi anak-anak Dibata. Janah secara garis besar sidat lebe, maka ola kal ban tondel ukur kalak nina. Nah, ola tondel ban ukur kalak. E jelma erorat nggeluh. E maka perlu rusur jadi perenungen-perenungen man banta, kejadin-kejadin i sekelewetta, anak-anakta, anak perana, maun-maun kadang-kadang i pasar ah, enggo ia ertinju lebe, ia ertinju, e maka iorati, kepe kan si pemeren denga nge ia, arah bapa si pemeren ndeher denga kepe kan enggo ertinju maka ertutur. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, erdandanken la kita nggeluh kegeluhen sedemikian rupa rikutken si ngena ate Dibata. E maka, secara terang mari siperdiateken nats enda nina ndai, lit kalak ngatakensa kai pe banci ilakoken. Ue. Tapi labo kerina erguna, dage si labo erguna, banci gia lakoken memubazir, membazir tenaga, membazir materi, sia-sia jadina. Kai pe banci lakoken, labo kerina pehuliken. Jadi labo erguna, labo pehuliken, ya, rukur kita. E maka si erguna ras si pehulikenlah silakoken. Jadi inilah, bukankah hakikat panggilan kita juga membawa berkat? E maka, e me si jadi perukuren pengelakonta e. Ya, Paulus pe nina, "Aku kalak merdeka, bebas," nina, "lanai bo aku budak," nina, mangke kin. Tapi kebebasan labo igunakan tidak secara bertanggung jawab, tapi guna justru ngendesken dirina, desken budak ni Dibata ia i bas kegeluhen, seh maka ilakokenna si erguna ras si pehuliken. Jadi, enda me si perlu. Engkai e? Sebab mungkin siakap bebas, merdeka kita ngelakokensa, tapi labo gunana ras labo pehuliken. Jangan-jangan lit kalak si tondel ukurna. Ayat 24, "Ola ise pe ngukuri untung man bana saja, tapi inget pe ngukuri untung kalak si deban," nina. Ndai enggo isingetken uga kita nggeluh bermitra ras senina turangta, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, icatatken pe, situhuna sebagai orang yang sudah dimerdekakan, sebagai orang yang sudah dibebaskan, kam bebas menikmati, termasuk daging jukut si idayaken i tiga. Alu la pedah nungkun-nungkun, lanai terban pusukndu, nina. Sebab Dibata empuna. E maka banci panndu, labo perlu kam ngabatisa, nina. Banci pan. Ras bage pe, adi lit kalak la tek ndilo kam man ras ia pe, e pe, la pedah erbera-bera ukurndu, cidahkenlah kerina ukurndu bas undangenna, panlah adi isuruhna ipan, tapi dikatakenna, ena enggo persembahken man berhala nina, situhuna Paulus ningetkensa man banta maka labo kita man ukurenken. Meiang ndai persembahkensa man berhala, kita mula si persembahken, kita tetap melihat itu sebagai bagaimana materinya. Adi jukut daging B2 kin ia, eng lalap bicara uga deh. Jukut daging lembu kin ndai, tetap nge daging lembu bas siakap. Tapi adi nina enggo persembahken man berhala, perlu sitangkap sinyal bahwa di balik kata-katanya itu, ngganjal me ukurna adi ipan, adi bage ola. Labo perban kam, tapi ngukurken ia. Tondel kali ukurna. Jadi em pantangen e, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Man banta pantangen e kal e me pantangenta adi tondel ukur kalak. Adi tondel ukur kalak arah perpanta. E maka labo perpan ngenca. Pengarananta pe ma ge kin. Pengarananta pe adi banci kal ula tondel ukur kalak. Ngge kin, pantang nge situhuna nina adi banci denga. Adi pangan, bancilah. E maka adi kalak erpuasa i sekelewetta, ula ka je kulcap teka si ban ka ma ge kin, ninta, meiang erpuasa, aku lang ninta, tondel ukurna e. Si pantang man banta e, lang man e labo pantang, tondel ukurna e. E jelma berbudaya e. E jelma lit akal budina e. E jelma rukur e. Lebih asa si e, e jelma ngangkai kai peraten Tuhan bas geluhna, sebab Kesah Dibata enggo ngajari ia pe, ma ge kin. E maka ola pan pangan erkiteken kalak si ngatakensa man bandu e, dingen erkite-kiteken penggejapen i bas pusuh si la tetap, labo pusuhndu pusuhna. Labo penggejapenndu, tapi penggejapen kalak si ngatakensa man bandu. Jadi, em pangan si pantang e. E maka perlu metenget, labo soal jenis dagingnya. Misalna, ma ge kin enda, lit idah ke si pan. Iya, mi goreng me ntabeh. Mi goreng ntabeh. Tapi lit nge si pan je mi goreng, mutah temanta si kementeng kai. Tah nai me lit denga pelonco-pelonco nai. Nai pelonco dengan luar biasa kapen ma ge kin pepulungna kai gelarna ndai Gaya, Gaya. Buatina bas taneh ah, Gaya. Gaya ningen e labo apa, mode apa ma ge kin. Cacing, cacing tanah, pepulungna bas piring. Cidahkenna man si pelonco e, ma ge kin. Wan cidahkenna man pelonco e, ma ge kin enda. Ih, ngeri kal nggeluh atena, tutupna matana. Ganti nca, ganti seniorna ndai nge alu mi goreng, enggo mbergeh. Pan nina, pan, mutah ia ngkai, so syukurna Gaya ndai denga nge cacing tanah ndai, bage kepe nge. Banci terbaba-baba ku bas geluhna. Terbaba bas geluhna maka asal idahna kalak man mi goreng, mutah ia. Adi bage, mi goreng pe enggo pantang man banta, labo mi goreng e pantangen e, tondel ukur temanta ndai, pantangen e, kalak rukul, kalak berbudaya, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka, banci jadi lit kam ngatakensa maka penggejapen kalak si deban jadi hakim nandangi kebebasenku. Ma bage ka tempa i ari? Enggo ka kita ipenjaraken. Man-man nyeltuk-nyeltuk, lang tek aku lanai bage kita ngerana bage kin. Uga kin maka teman pir puasa, kedena si pe itutup kerina, ninta ka. Ia ngerpuasa uga maka kita ka pe la banci man, ninta ka. Desken tempa puasa temanta ndai penjara man banta bage kin. Tempa bage. Iya, penjara adi rasa terpaksa. Tapi adi seh tugas panggilenta njagai ukur kalak gelah ola tondel, maka itu adalah panggilan Tuhan, bukan penjara. Hakekatta, itulah kebebasan kita itu. Untuk itulah kita dimerdekakan Tuhan, supaya menjadi anak-anaknya, menyatakan pasu-pasu i bas kegeluhen enda, labo maba palu-palu man temanta e me i bas pengejapen tondel ukurna. Adi ngataken bujur nge aku man Dibata kerna pangan e, ninta ka, engkai maka ipandang kalak aku? Benar. Memang pangan e adalah panganta ngataken bujur man Dibata, Dibata empuna. Ai gia ada mitra kita si erbahanca metunggung geluhta ndai. Arah depan ndai enggo singetken maka la metunggung geluh manusia, geluh sisada-sisada. Ban temanta ndai metunggung. Adi ban temanta nge metunggung, ola ban tondel ukurna. Lebih asa se secara konkret nina, dage kerina si ilakokenndu, subuk man tah minem, bahan e kerina tama kemulian man Dibata. Uga e ola tondel ukur kalak ndai ma kin, ula ibahanndu kitik ukur kalak. Jelas. Subuk kalak Jahudi, ntah pe kalak perbegu, ntah pe perpulungen Dibata. Siapa pun dia, manusia ciptaan Allah, la pe sada rarasen bagi pemahamenta, tetap harus sijagai, ma kin enda. Paulus enggo ncidahken diri kerna si e sebagai teladan. Bagi aku kupala-pala erban si ngena ate kalak kerina, i bas kerina si kubahan. Labo keuntungenku si kudarami, tapi keuntungen kalak si nterem, gelah ia terkelin. Lit misi Paulus untuk menyatakan kasih Allah, ma kin. Labo kristenisasi, tapi naksiken uga Dibata erkeleng ate man rarasenna kerina. E maka, bila perlu tahan seleranta, tahan seleranta. Bila perlu tahan, ngamper bana kita, amper bana gelah ola tondel ukur temanta, sebab dahinta e me maba pasu-pasu kap man bana. Malah Tuhan Yesus ngengensa, adi perbahan sekalak tondel ukurna ndahi Dibata, ulin ka iket-ket batu si galang ku kerahunna, janah gedapken ku laut nina, e la porsinte senina sureng bas kekelengen Tuhan Yesus. Alu bage dage maka, sebagai orang percaya, sebagai kalak si tek, Kesah Si Badia enggo lit bas kita, sinikmati kemitranta, berekenna akal budi si gunaken e guna mengembangken budayanta rikutken si ngena ate Dibata, guna ncidahken keleng ate man teman. Terdauhen bahan diskusinta lit sitik kal sicakapken i je nina, turiken i bas dampar kai saja akapndu budaya Karo ras modern enda enggo mpermuliaken Dibata nina. Kuakap, adi ncidahken keleng ate, luar biasa nge ma kin, orat geluhta ndai lebe guna bicara langan dia sanga si ndai itandai nininta Tuhan Yesus Kristus, tapi wujudna e kuakap mpermuliaken Dibata ma kin enda, mehamat man kalimbubu. Metami eranak beru, ersukuten, mearih ras sembuyak senina, nina, ma kin enda, kuakap kemulian Dibata, ma kin enda, janah kuga gelarna, tatanan kehidupan tadi pun, kuakap guna kemulian Dibata nge i tengah-tengah geluhta, ma kin. Si penting cubaken, sidiskusiken. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, ula labo kami njawab si enda, cubaken kita berbagi, share ras temanta. Berikutna, turiken i bas dampar kai saja iakapndu budaya Karo, si man pekenan gelah ipakeken guna mpermuliaken Dibata. Lit nge hasil akal budinta ndai enggo ndempar bagi si ngena ate Dibata, lanai guna kemulian Dibata, bage pe lanai jadi kinilinta adi gelah ras-ras kita pesikapta. Diskusiken senina surang, gelah banci kita bayak i bas pemeteh kerna si e, sebab singet tetap tugas pendilo Dibata, kita ipasu-pasu guna mbawa pasu-pasu. Kerina harus jadiken guna kemulian Dibata, sebo kemulian dirinta. Sebab kita labo egois tapi ngukuri ukur teman, jem kita mpermuliaken Dibata. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, ngingetken kami maka kami enda kepeken labo nggeluh sisada, tapi metunggung kami diri teman, tapi bas erteman e labo banci ngukurken bana saja kami, iukuri kami pe Teman. Janah lebih asa si e pendilondu pe man kami, Tuhan, e membawa pasu-pasu ku sekelewet kami. Kuga gelah jadi kemalemen ate bas sekelewet kami, em kesangapen man kami. KesahNdu si Badia nampati kami nggeluhken katandu, i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Rikutken semalna, i bas perpulungen jabu-jabunta, siendesken persembahenta man Tuhan. I bas kita nehken persembahenta enda, rende kita i bas ende-endenta nomor 249. 249, siendeken ayat 1 ras ayat 5. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedahndu, kueteh payo ras sengkudu, kuikutken bas geluhku. Si ngikut pedah Dibata, daten mekerembakenna, pedah kata tangkas kerina, em jadi kelelementa. Mata ukurna rebana, gelah peratenna siangkat. Adi geluhta ikepkepna, tentu malem kal ateta. Si ngikut pedah Dibata, daten mekerembakenna, pedah kata tangkas kerina, em jadi kelelementa. Marilah ras kita ertoto, toto kita. Bujur isehken kami man baNdu, o Bapa si ni Surga, si jujurken keleng ateNdu la erkeri-kerin man kami, si namaken kami nggeluh i tengah-tengah orat nggeluh si enggo lit, subuk rarasen perpulungenNdu, bage pe sangkep kami nggeluh, bage pe teman-teman kami masyarakat nggeluh i sikalok kami. La kami kelungunen, tapi meriah ate kami bas doni enda, Bapa, beraktivitas rikutken dahin, usaha, gegeh, kesempaten si ibereken Kam man kami. Janah i je pe ersimparna gejap kami keleng ateNdu, sabap e lit saja dalanna tetap kami ngataken bujur man baNdu. Paksa enda pe malem ate kami banci kami mereken persembahen, guna mpermuliaken Kam saja nge, ras guna ncidahken keleng ateNdu arah pelayanan diakoni kami. Bapa si ni Surga, endesen kami tole dage kegeluhen kami enda, jabu, dahin, usaha ras kerina aktivitas kami. Gelah lakoken kami e, la kami lupa lit i tengah-tengah orat nggeluh si idalani kami, nanami kami. Bage pe i bas kerembaken ras Kam. Seh maka si bahan kami e kerina tama kemulian man baNdu, kiniulin ku sikalok kami, em kesangapen, kemalemen ate, rejeki si simpar kal man kami. Rah beluhna kami ngataken bujur labo saja rah duit, tapi rah kerina dampar kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda ertoto kami ku Kam. Kerna perpulungen jabu-jabu kami berikutna pe atanken kami, Bapa, pedauh abat halangen. Ras tentu la terligen matandu ku pusuh kami, tedeh ate kami, nangtang ka i bas pergumulen enda nari, virus Covid seh maka la kami harus jaga jarak, tapi banci kami jumpa pedempak ayo mpermuliaken Kam. Bapa, nime si e, tetap ajari kami megenggeng, bage pe disiplin dalanken protokol kesehatan. Bapa, endesken kami tole perdalan gerejaNdu, terlebih menyongsong musyawarah sidi jemaat, ilebei alu rapat koordinasi, bage pe sidang runggun gereja. Pasu-pasu Kam kerina perencanaan persikapen seh ku pelaksananna. Arah e kedaten maka la lit kami kesilahen, guna ipakeken Kam i bas kiniulin perdalanen gerejaNdu. Tek kami Bapa, dat kami si mehuli arah musyawarah sidi jemaat enda ras kerina persidangen gerejawi pe. Jenari bas paksa enda la kami lupa ngendesken teman-teman kami si lit i bas pemulihen kesehatenna denga, Bapa. Mari pasu-pasu, ras bereken semangat, pepalemken ia. Cukupken kerina si ibutuhken. Janah bujur ning kami kerna teman-teman kami si enggo bandan bas penakit nari. Jenari tetap kami erpengendes kerna pergumulen kami enda. Sebuk secara perekonomian ras si debanna. Tegu-tegu babai kami, Bapa, gelah la kami celus i bas perbeben kami, tapi tetap mpermuliaken Kam. Dingen tek kal kami, Bapa, bereken Kam paksa i ja kami gejapken keleng ateNdu alu mehuli bas doni tinepaNdu enda pe. Pasu-pasu Kam pemerintah kami, radu perangkatna kerina, tingkat pusat seh ku daerah, bage pe rakyat si nterem enda, gelah sada pengodak sepengole siperarihen, ndalanken kebijaken guna kiniulin kami ras-ras. Terpuji Kam, Tuhan, enda toto, enda pingko-pingko kami raduken persembahen kami. Isehken kami bas AnakNdu Tuhan Yesus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu. Seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami bas si jahat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Juah-juah, salom, salam sehat, perpulungen jabu-jabun tanggodung, seh jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabun berikutna, Dibata si tetap njayam kita kerinana. Bujur.